Уӕ зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студи Гукаты Ирина ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Горӕтгӕрон ӕмӕ Мӕздӕджы районты социалон-экономикон райрӕзты программӕтыл бакусын ӕмӕ сын федералон бюджетӕй 2023 азмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕныныл бацархайын, ууыл ныхас цыд аппаратон ӕмбырды. Цалцӕггонд скъолатӕм Дигорайы сабитӕ бакъахдзӕф кӕндзысты сентябры. Ныр та уал бӕстыхӕйтты цӕуынц егъау арӕзтадонмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Цы бантыст бакӕнын ныридӕгӕн, уый радзурдзыстӕм. 95 азы дӕргъы адӕмы зынгсирвӕзтӕй хъахъхъӕнын Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады паддзахадон цӕстдарды управленийы кусджытӕн сӕ юбилейы фӕдыл раарфӕ кодта ведомствойы разамонӕг Александр Харужий. Горӕтгӕрон ӕмӕ Мӕздӕджы районты социалон-экономикон райрӕзты программӕтыл бакусын ӕмӕ сын федералон бюджетӕй 2023 азмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕныныл бацархайын. Ахӕм хӕстӕ лӕууыд Цӕгат Ирыстоны хицауады кусӕндӕтты размӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг сӕ бадомдта федералон хицауадимӕ минӕвӕрттӕм ӕрвитгӕ гӕххӕттытӕ нудӕсӕм июльмӕ бацӕттӕ кӕнын. Ууыл Сергей Меняйло дзырдта аппаратон ӕмбырды. Республикӕйы разамынды къухы бафтыд районы райрӕзты программӕтӕ бӕстӕйы хицауады раз бахъахъхъӕнын. Фӕлӕ ныр ахсджиаг у ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр афоныл баххӕст кӕнын. Программӕтӕм бахастой 46 хъуыддаджы. Ӕххӕст сӕ кӕндзысты 2026 азмӕ. Ӕмбырды ма Сергей Меняйло хицауады уӕнгты базонгӕ кодта Цӕгат Ирыстоны сӕйраг федералон инспектор Сергей Гончаровимӕ. Дзырдтой ӕрвылбоны хъуыддӕгтыл дӕр. Зӕгъӕм, Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй коронавирусӕй рынчынтӕ фесты 23 адӕймаджы фылдӕр ивгъуыд къуыриимӕ абаргӕйӕ. Рынчындонмӕ чи бахауд, уыдоны нымӕц уыцы-иу рӕстӕг фӕкъаддӕр 46 процентӕй чысыл фылдӕр. Вице-премьер Томайты Ирбег та радзырдта Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункты тыххӕй. Ныртӕккӕ дзы рады лӕууынц 665 хӕдтулгӕйы. Уыдонӕй 200 сты рогтӕ. Сергей Меняйло ма районты разамонджытӕн бабар кодта хӕдзӕрттӕм газ уадзыны куыст дӕр бӕстон кӕнын, стӕй уый фӕдыл ӕмбарынгӕнӕн архайд фӕхъомысдӕр кӕнын. Ирон диаспорӕтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадты ӕмгуыстад Дзанайты Барис фембӕлд республикӕйы национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министр Бӕгъиаты Алан ӕмӕ Стыр Ныхасы сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Еналдыты Хъазыбегимӕ. Кусӕг фембӕлды ныхас цыд ӕппӕтадӕмон ӕхсӕнадон змӕлды радон съездмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл. Ӕмбырд ацӕудзӕн октябрь, архайдзысты дзы республикӕйы районты, уыимӕ фӕсарӕнты ирон ӕхсӕнадты минӕвӕрттӕ. Еналдыты Хъазыбег ма рахаста Майрӕмададжы суаргом хъахъхъӕнджытӕн цыртдзӕвӕн сӕвӕрыны хъӕппӕрис. Уымӕй уӕлдай Советы разамындӕй Мӕздӕджы байгом фысджыты аллея. Фӕсарӕнтӕй цы хӕдтулгӕтӕ ласынц, уыдон сӕрмагонд хыгъдмӕ бахӕссыны фӕтк фӕрогдӕр кодтой. Бӕстӕйы хицауад бакуыста хъӕугӕ ивддзинӕдтыл рӕстӕгмӕ уал нал хъӕудзӕн ӕнӕмӕнгӕй хӕдтулгӕ ӕххӕст кӕнын ӕвӕстиаты службӕтӕм бадзурыны сӕрмагонд системӕйӕ «Эроглонасс», зӕгъгӕ. Раздӕр ӕй ӕнӕмӕнг хъуыди сӕвӕрын, цӕмӕй хӕдтулгӕ ӕрбаласой ӕндӕр бӕстӕйӕ Уӕрӕсемӕ ӕмӕ йӕ фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны паддзахадон автоинспекцийы хыгъдмӕ бахӕссой, уый тыххӕй. Уыцы уӕгъд рӕстӕгмӕ та фӕсарӕнтӕй хъӕугӕ хӕйттӕ кӕй нал ласынц, уый хыгъд сӕрмагонд системӕ аразджытӕ бацархайдзысты логистикон мадзӕлтты рацарӕзтыл. Ӕнцонгонд фӕтк архайдзӕн иннӕ азы фыццӕгӕм февралы онг. 200 000 сомӕн ивар ӕмӕ ма хӕдтулгӕ дӕр байсын. Уымӕй ӕртхъирӕн кӕнынц ӕнӕзакъонӕй бырон чи калы, уыцы компанитӕм. Закъон йӕ тыхы бацыд, иварӕй уӕлдай, куыстуат гӕнӕн ис ӕмӕ фӕцух уыдзӕн йӕ сӕрмагонд техникӕйӕ. Ныхас цӕуы бырон кӕронмӕ чи нӕ ласы, уыдоныл. Уымӕй уӕлдай хуымӕтӕг адӕмы ивар дӕр бафтыд. Ныр уыдзӕн 10 000-ӕй 15 000 сомы онг. Закъоны сӕрты ногӕй чи ахиза, уыдоны фидын хъӕудзӕн дыууӕ хатты фылдӕр. Бӕрнон кусджыты дзыппытӕ фӕрогдӕр уыдзысты дыууынӕй 30 000 сомы онг. Дыккаг закъонхӕлдӕн та фиддзысты дывӕрӕй. Сывӕллӕтты райрӕзтӕн хӕрзвадат уавӕртӕ. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы скъолаты рацарӕзт. Афтӕ Дигорайы дыууӕ бындурон цалцӕггонд скъолайы сӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзысты сентябры. Цавӕр къӕпхӕнтыл сты ныртӕккӕ куыстытӕ, уый бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Ахӕм ӕмбыд пъол уыд ӕппӕт скъолайы дӕр, уыимӕ ма фаст къултӕ ӕмӕ цар, зӕронд асинтӕ ӕмӕ чи нал бӕззы, ахӕм дзауматӕ. Агъуыстытӕ сыгъдӕгӕй дарын дӕр ӕнцон нӕ уыд. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ уыцы къуылымпыдзинӕдтимӕ архайдтой ахуырадон цыд фӕцудын ма бауадзыныл. Ремонт си некӕд, ну, текущий ремонттӕй кодтонцӕ. Ма мӕнӕ йӕ отопление ка, йӕ батарейтӕ, котелтӕ, ӕндӕртӕ уод, дуӕрттӕ, проемтӕ, етӕ гасӕй дӕр хъӕбӕр низзӕронд ӕнцӕ. Ма ӕнӕкӕнӕн син уже нӕбал адтӕй. Ма еле вот еу рауӕн басӕттидӕ, иннӕ рауӕн басӕттидӕ, ма син кӕнун сӕгъдӕй обязательно. Ахуырадон уагдон сарӕзтой 1969 азы, уӕдӕй нырмӕ бындурон цалцӕг никуы рцыд. Рагӕй кӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы цалцӕгмӕ бавнӕлдтой майы. Ныр дзы фӕзындзӕн ног хъармгӕнӕн системӕ, хъӕдын пъолты бӕсты та керамогранит. Ныртӕккӕ къултӕ цӕттӕ кӕнынц сӕрдынмӕ. Ӕрбаластой бӕстыхайы сӕривынӕн ӕрмӕджытӕ дӕр. Ног хӕрӕндоны фӕзындзысты нырыккон ифтонггӕрзтӕ, кълӕстӕй сӕ фылдӕрӕн та цӕттӕ кӕнынц ног нырыккон ахуырадон дзауматӕ. Ӕппӕт куыстытӕн дӕр рахай кодтой 58 милуан сомы. Бындурон цалцӕджы ӕмгъуыд дыууӕ азы, фӕлӕ кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы азы ноябры мӕймӕ уагдон уыдзӕн цӕттӕ. Фыццӕгӕм скъолайы ахуыр кӕны 442 скъоладзауы. Уыдон рӕстӕгмӕ раивдзысты дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм скъолатӕм. Начальный кълӕсты кӕнцӕйтӕнцӕ аст къласи уодзӕнцӕ фиццаг смени, пятый, одиннадцатый кълӕсты ба ахур кӕндзӕнцӕ дуккаг смени. Учебный программитӕ сӕнхӕст кӕндзиан, рацӕудзиан своевременно, куд гъӕуй, уотӕ бакусиан. Ай та у Дигорайы дыккӕгӕм скъола, йӕ фӕзуат 5000 квадратон метрӕй фылдӕр. Сӕйрагдӕр куыстытӕ ам ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. Ныртӕккӕ ӕвӕрынц пъолыл плиткӕ ӕмӕ ивынц бӕстыхайы сӕр, сног кӕндзысты ӕддаг сӕрст дӕр. Цӕмӕй уагдон ӕмгъуыдӕй раздӕр сног кӕной, уый тыххӕй кусджытӕ фыдӕбон кӕнынц ӕнӕулӕфӕн бонтӕй. Ӕмӕ кӕд зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлдысты, уӕддӕр фыццӕгӕм сентябрьмӕ скъола уыдзӕн цӕттӕ. Нӕ куститӕ цӕунцӕ хуарз. Адтӕй нин къулумпитӕ, раздӕр аци скъола ка скодта фӕндзай анзи разӕй, етӕ фӕрӕдудтӕнцӕ берӕ рауӕнти, ма еци рӕдудтӕ дӕр сабургай раст кӕнӕн. Гъенур косгутӕ ка цуппар сахаттебӕл дӕр сӕумӕй ӕрбацӕуй, шестбӕл дӕр ӕнафонӕмӕ, ӕхсӕвӕй дӕр косунцӕ. Цӕмӕй сувӕллӕнттӕ ку рбацӕуонцӕ, уӕд се скъола райдзаст куд ӕрбаййафонцӕ, цӕмӕй син ӕхсидзгон уа. Скъолаты бындурон цалцӕг цӕуы цалдӕр программӕмӕ гӕсгӕ. Дыууӕ азмӕ республикӕйы ӕдӕппӕтӕй сног кӕндзысты 63 скъолайы. Уымӕн рахай кодтой 3 500 сомы. Уымӕй уӕлдай ма Цӕгат Ирыстон уӕлӕмхасӕн хуызы федералон бюджетӕй райста 771 милуан сомы. Уыдонӕй 400 рахай кӕндзысты скъолаты цалцӕгӕн. Калты Дзерассӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Зынгсирвӕзт ма руадзын, цӕрджыты ӕмӕ сын сӕ исбон бахъахъхъӕнын. Адӕм бирӕгӕйттӕй цы бынӕтты ӕмбырд кӕнынц, уыцы объектты ӕвирхъау цаутӕ бахизыны профилактикӕ. Абон 95 азы ӕххӕст кӕны Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады паддзахадон цӕстдарды органы равзӕрдыл. 18 июлы 1927 азы Советон Цӕдисы адӕмон комиссарадты советы бафыстой сӕрмагонд бадзырд. Республикон цӕстдарӕн архайды ӕмӕ профилактикон куысты управленийы специалисттӕн арфӕ ракодта ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады республикӕйы управленийы разамонӕг Александр Харужий. Хуыздӕртӕн радта майдантӕ ӕмӕ риуылдаргӕ нысӕнттӕ. Ныртӕккӕ республикӕйы цӕстдарӕн архайды ӕмӕ профилактикон куысты управленийы службӕ кӕнынц 62 адӕймаджы. В профессии я почти 10 лет. Люблю я свою работу за помощь людям, за то, что мы в первую очередь предупреждаем, а уже после этого, после нас, другие службы, конечно, уже осуществляют ликвидацию. За то, что людям мы оказываем помощь, за это, за спасение жизни. 95-летие со дня образования Государственного пожарного надзора мы отмечаем с хорошими показателями. Наблюдается снижение количества пожаров, количество погибших при пожарах, количество пострадавших. В настоящее время сотрудники работают в условиях, когда есть определенные ограничения в рамках надзора по малому бизнесу. Основное — это профилактические мероприятия, которые мы и проводим, и основные усилия направлены именно на них. Ӕппӕт хӕслӕвӕрдты сӕрты ахизын ӕмӕ фӕуӕлахиз уӕвын, уый йӕ къухы бафтдзӕн ӕрмӕст ӕнгомӕй чи архайы, ахӕм командӕйӕн. Кудзойты Расулы проект ӕххуыс кӕны фӕсивӕдӕн размӕ тырнындзинад ӕмӕ Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад зӕрдӕты гуырын кӕнын. Ерыстӕ федтой нӕ уацхӕсджытӕ. Ноджы ма гӕппгӕнӕн, стыр дзӕбуг, пресс ӕмӕ логикӕимӕ баст хӕслӕвӕрдтӕ. Ӕдӕппӕтӕй 13 къӕпхӕны. Цыколайы Уӕлахизы парчы ӕрӕмбырд сты ныфсхаст, арӕхстджын ӕмӕ зонындзинӕдтӕм чи тырны, ахӕм фӕсивӕд ӕгас районӕй. Сӕ алкӕй дӕр фӕнды фӕуӕлахиз уӕвын. Сӕрӕнӕй хизынц цӕлхдурты сӕрты. Зӕгъӕм, машинӕйы цалхимӕ азгъорын. Архайджытӕ фӕлварынц сӕ фӕразондзинад, цӕмӕй дистанци ӕппӕты фыццаг ацӕуой. Есть все шансы при, должной, при должном упорстве. У нас есть все. У нас и интеллектуально, и физически все отлично. Поспеваем во всем. Патриотон хъӕзтытӕ сты Росмолодежи проект. Куыдзойты Расул у конкурсы уӕлахиздзау. Рамбылдта грант. Зӕгъы, сӕйраг хӕс у ӕрыгон фӕлтӕрмӕ патриотон хъомылад гуырын кӕнын. Сӕ физикон цӕттӕдзинадӕн дӕр ахӕм мадзӕлттӕ сты пайда. В принципе, как всегда на Северном Кавказе, молодежь достаточно крепкая, с одной стороны, но она совершенно не может взаимодействовать, у нее плохая слаженность и прочее. Поэтому а здесь соревнования построены как раз на командообразование, на слаженность и на все остальное. Уӕлахизӕн хъӕуы ӕнгом уӕвын, алы фӕлтӕрӕны кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнынц. Ам фӕсивӕд иугъуызон хъуамӕ сӕ корпусыл иумӕ схӕцой. Иу дзы сивазын йӕхи куы нӕ сфӕраза, уӕд иннӕтӕн дӕр сӕ бон не суыдзӕн. Уыцы иу рӕстӕг йӕ тыхтӕ кӕмӕн фӕвӕййынц, уымӕ фӕкӕсы, йӕ фарсмӕ чи ис, уый. Вижу этот грант не как единовременный какой-то одноразовый проект. Я собираюсь идти дальше. Я хочу, в конце концов, здоровую республику, здоровую молодежь не только республики, но и страны в принципе. Хуыздӕр командӕ схорзӕх кодтой кубоктӕй, майдантӕ ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕй. Мадзаларазджытӕ фӕнд кӕнынц иннӕ спортивон хъӕзтытӕм фӕхонын архайджытӕ ӕгас Цӕгат Кавказӕй. Брытъиаты Феликс, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Футболон академийы сарӕзтой фӕсивӕдон футболон къорд Юг-ы командӕты фембӕлд. Футболон фӕзыл сӕмбӕлдысты дыууӕ раззагдӕр командӕйы Алани ӕмӕ Астраханы Волгарь. Ерыс кодтой фыццаг бынатыл хъазты цыппорӕм минутыл Алани фӕраздӕр дыууӕ иу хыгъдӕй. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы чемпионат у Цӕгат ӕмӕ Хуссар Кавказы федералон зылдты футболон скъолаты хсӕн ерыс. Бацархайдтой дзы 16 командӕйы. Дзӕуджыхъӕуӕй Грознайӕ, Махачкалайӕ, Налцыккӕй, Малгобекӕй, Стъараполӕй, Астраханӕй, Краснодарӕй, Сочийӕ, Новороссийскӕй, Ростовӕй ӕмӕ Волгоградӕй. Такие турниры просто необходимо проводить. Чем больше будет таких игр с таким накалом, с таким уровнем сопротивления, тем будет, конечно же, намного быстрее прогрессировать наш футбол. В Осетии футбол славные традиции осетинского футбола. В Осетии футбол любят, в Осетии футбол у нас очень чемпионские традиции, скажем так. Очень много с Осетии вышло замечательных футболистов, тренеров, очень много людей европейского уровня. То, что сейчас матч проходит, это будущее нашего футбола. Конечно, все будет зависеть от их трудолюбия, от их дисциплины, от желания, от их амбиций. Но у этих ребят очень большие перспективы. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.